Halo, apa kabar? Salam satu hobi. Jumpa lagi bersama saya Nara di channel SR Sasana Rengganis. Oke, di kesempatan kali ini saya akan membahas tentang cara mengobati ayam ngorok secara alami tanpa obat kimia berdasarkan pengalaman pribadi saya sendiri. Oke teman-teman, ikuti terus video ini sampai selesai agar sedulur satu hobi tidak salah mendapatkan informasi di video ini. Oh iya teman-teman, sebelum kita lanjut jangan lupa ya untuk bantu like video ini agar video ini bisa bermanfaat untuk kalangan yang lebih luas, terutama untuk teman-teman satu hobi pecinta ayam, dan bisa bermanfaat ya teman-teman. Dan jangan lupa untuk subscribe channel SR Sasana Rengganis buat kalian yang belum subscribe, supaya kalian juga tidak ketinggalan informasi penting seputar dunia perayaman di channel ini. Nah teman-teman, sebelum masuk ke inti pembahasan, saya akan luruskan terlebih dahulu ya. Banyak di luar sana yang mengira ayam ngorok itu sama seperti ayam yang sedang sakit parah. Padahal ngorok itu belum tentu penyakit yang serius. Kadang cuma gejala ringan yang masih bisa kita atasi dengan ramuan alami. Kalau sudah ada tanda-tanda lain seperti ayam batuk terus-menerus, keluar lendir dari mata dan hidung, sayap terkulai, ayam lesu, mengantuk terus, bahkan sampai diare, itu bukan ngorok biasa ya teman-teman. Itu sudah masuk ke penyakit yang kompleks. Penyebabnya biasanya dari patogen atau virus atau bakteri ya teman-teman. Amoniak dari kandang yang lembab dan kotor berasal dari kotoran ayam yang tidak terurai atau yang tidak dibersihkan. Dan penyebab selanjutnya adalah cuaca yang ekstrim ya teman-teman. Cuaca yang berubah-ubah secara cepat ini akan membuat ayam menjadi lemah ya teman-teman terhadap patogen, terhadap serangan penyakit. Dan juga bisa dikarenakan virus ND ya, yaitu Newcastle disease atau yang biasa kita sebut aratan. Jadi beda ya teman-teman antara ayam ngorok biasa dengan ayam yang benar-benar sakit. Hari ini saya akan berbagi sedikit pengalaman tentang pentingnya seputar kesehatan ayam ya teman-teman. Jadi ayam yang sedang sakit ini bukan dari ternakan saya sendiri, melainkan ayam yang baru saya beli dari peternak lain. Nah, sudah hampir setahun terakhir ini ya teman-teman, saya tidak aktif beternak ayam. Dan baru-baru ini saya membeli beberapa ekor dari luar ataupun dari peternak lain. Nah, ternyata ayam-ayam baru ini mengalami beberapa masalah ya, seperti masalah kesehatan seperti ngorok, snot, dan gangguan pernapasan lainnya. Tapi alhamdulillah ayam-ayam yang berasal dari ternakan saya sendiri sejak tahun 2016 tidak ada yang mengalami masalah seperti itu. Semua ayam-ayam saya sehat dan aktif. Nah, salah satu alasannya adalah karena perawatan kandang yang terjaga, lingkungan yang kering, tidak lembab dan bersih, serta pemberian vaksin dan juga ramuan herbal serta vitamin secara berkala sejak dini adalah sebagai dasar pondasi untuk menjaga kekebalan tubuh pada ayam. Nah, kalian bisa lihat sendiri kandang saya ini tidak lembab ya, tidak banyak pepohonan dan hanya satu pohon di dalam kandang. Semua sudah saya sesuaikan ataupun sudah saya persiapkan ya teman-teman, yang saya berikan pada ayam, karena semua itu tidak terlepas dari apa yang saya sudah berikan kepada ayam agar ayam-ayam saya ini bisa tumbuh sehat dan tidak mudah terserang penyakit. Nah, kebetulan memang kondisi kandang saya ini saat ini memang berantakan, belum dibersihkan karena dari setahun terakhir saya tidak aktif lagi beternak ayam. Nah, di video ini juga saya akan tunjukkan bagaimana saya membuat ramuan herbal alami untuk mengobati ayam yang sakit, khususnya untuk ayam yang mengalami ngorok ya dan masalah pernapasan lainnya. Oke teman-teman, jangan lupa untuk subscribe dan aktifkan notifikasi loncengnya supaya tidak ketinggalan info penting lainnya seputar perawatan ayam. Pengalaman saya pribadi, saya menggunakan cara alami. Kalau saya pribadi, ketika ayam saya hanya sekedar ngorok, nafasnya agak berat dan ada suara saat istirahat seperti mendengkur ya teman-teman, krok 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 seperti itu. Jadi kondisi wajahnya ini masih segar.
ayam masih aktif, dan maka saya tidak langsung kasih obat kimia ya teman-teman. Saya gunakan 3 bahan alami saja, dan ini sudah saya pakai bertahun-tahun, hasilnya pun manjur. Dan ini sudah saya share ya teman-teman di channel saya yang dulu, sudah pernah saya share, cuman videonya tuh udah hilang ya teman-teman. Dan ini akan saya bagikan kembali di channel yang baru ya teman-teman. Nah, bahan-bahannya yang pertama itu jeruk nipis 2 buah, daun sirih itu 3 lembar, dan garam secukupnya. Cara membuat ramuannya itu sangat mudah ya teman-teman. Rebus daun sirih dalam air secukupnya sampai mendidih. Setelah mendidih, kita tiriskan dan tunggu airnya sampai dingin. Dan selanjutnya peras jeruk nipis ke dalam air rebusan daun sirih tadi. Dan tambahkan sedikit garam, dan kemudian aduk sampai larut ya teman-teman. Cara pemberiannya juga sangatlah mudah dan simpel. Ramuan ini bisa diberikan langsung ke mulut ayam atau ke paruh ayam, bisa pakai pipet, sendok kecil, atau suntikan tanpa jarum. Berikan pada pagi dan sore hari, cukup 2-3 hari saja. Nah, biasanya kalau untuk saya ini kan cara yang paling ampuh dan tidak perlu membeli obat ya teman-teman. Bahkan bahannya ini sangat bahkan bahannya ini gratis ya teman-teman. Kalau untuk ayam-ayam saya di kandang itu nggak perlu 1 atau 2 hari, biasanya saya kasih langsung hilang. Mungkin ada 5 menitan lah ya hilang itu, suara ngoroknya itu hilang. Tapi kalau teman-teman ingin lebih intens lagi, dalam 2 hari biasanya ayam sudah mulai membaik dan suara ngoroknya berkurang drastis, bahkan lenyap ya teman-teman. Nah, ingat ya teman-teman, kalau sudah ngorok parah dan disertai gejala lainnya, lebih baik segera isolasi ayam tersebut ya. Isolasi bukan karantina. Kalau karantina itu mencampurkan kelompok ayam di salah satu tempat, mengasingkan ayam di salah satu tempat menjadi satu. Kalau isolasi, mengambil ayam yang terkena penyakit atau terindikasi penyakit, kita pisahkan dengan ayam-ayam yang sehat ya teman-teman. Itulah isolasi, arti dari isolasi. Jadi kita sebagai anak bangsa yang cerdas, kita harus mengetahui bahasa yang benar ya teman-teman. Nah, kita lanjut ya. Lebih baik segera isolasi ayam tersebut dari yang sehat dan cek kondisi kandang kalian masing-masing, karena bisa jadi itu sekedar ngorok tapi ada masalah lain yang lebih serius. Oke teman-teman, itulah cara alami mengobati ayam ngorok tanpa obat kimia dari SR yang bisa saya sampaikan di video ini. Semoga bermanfaat buat sedulur semua. Kalau teman-teman punya cara lain atau pengalaman pribadi, silahkan tulis di kolom komentar, dan saya tidak sabar menunggu tentang pendapat kalian di kolom komentar. Kolom komentar jadikanlah media yang bermanfaat, media sharing kita sebagai pecinta ayam.
Dan jika kalian merasa video ini bermanfaat untuk kalian, jangan lupa tekan tombol like-nya, share ke teman-teman satu hobi kalian, dan subscribe channel SR Sasana Rengganis biar nggak ketinggalan informasi bermanfaat lainnya. Oke, terima kasih. Saya Nara, salam satu hobi, salam sukses untuk kita semua. Sampai jumpa di video kita selanjutnya.